Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Havvas ilmi ile ilgili neler biliyorsunuz? Bu ilime nasıl ulaşabilirsiniz? Havvas ilmi tam olarak nedir? Ruhsal varlıkları çağırmak için hangi tütsüler yakılır? Bir seans nasıl yapılır? Kabalizm ve Havvas aynı şey mi? Havvas ilmi ile ilgili yaşanan önemli olay ve efsaneler var mı? Peki bilim dünyası Havvas ilmi hakkında ne söylüyor? Peki Türk hükümetinin Havvas ilmiyle çalışan bir askeri oluşumu var mı? Bu videoda bu soruların her birine ayrıntılı net cevaplar alacaksınız. Bomba gibi bilgi dolu bir video sizlere bekliyor arkadaşlar. Ve şimdi büyük bir gizemden bahsedeceğiz. Başlıyoruz. Sır dolu gerçek bir hikayeyle başlayalım. Ebu Bekir el-Mevsuli'nin tılsımı. Rivayete göre Bağdat'ın en bilge alimlerinden Ebu Bekir el-Mevsuli, Havvas ilmini derinlemesine bilen bir zattı. Bir gün kendisine bir tüccar dostu mallarının çalınması üzerine yardım talep etti. Mevsuli, çalınan malların yerini öğrenmek için Havvas ilminin en gizli sırlarından birini kullanmaya karar verdi. Çeşitli yıldızların belirli konumlarında olduğu bir gecede karmaşık bir tılsım hazırladı. Tılsımın hazırlanışında bakır plaka üzerine sadece seçilmiş birkaç alimin bildiği antik harfler kazındı ve belirli bir suretle dua okundu. Tılsım tamamlandığında Ebu Bekir tılsımı tüccara verdi ve belirli bir saatte onu bir su kaynağına bırakmasını söyledi. Tüccar denileni harfiyen yerine getirdi ve tılsımı suya bıraktığında o anda suyun yüzeyi tuhaf bir şekilde karardı ve suyun altından insan benzeri ama çok eski bir varlık belirdi. Bu varlık tüccara çalınan mallarının nerede olduğunu ve hırsızın adını fısıldadı. Tılsım sadece dünyevi bir kaybı geri kazanmasının ötesinde görünmeyen alemlerden gelen bilgiyi açığa çıkarmıştı. Ancak bu tür bir tılsımın gücü Ebu Bekir'e ağır bir bedel ödetmişti. Bu olaydan sonra Mevsuli büyük bir zihinsel ve fiziksel yorgunluk yaşamış ve bir daha bu tılsımı kullanmamaya yemin etmişti. Bu hikaye Havvas ilminin sadece bilinmeyeni açığa çıkarmakla kalmadığını, aynı zamanda tehlikeli ve mistik güçlere hükmetmenin ağır bir sorumluluk taşıdığını anlatır. Gelin Havvas ilmini tanımlara dayalı olarak derinlemesine inceleyelim ve gizemlerini keşfetmeye çalışalım. Havvas ilmi genellikle doğaüstü mistik ve ezoterik bilgileri içeren bir disiplindir. Bu ilim, insanın ruhsal ve manevi gelişimini, gizli bilgilerin açığa çıkarılmasını ve doğaüstü güçlerin kullanılmasıyla ilgili öğretileri kapsar. Genellikle tasavvuf, mistisizm ve eski ezoterik geleneklerle ilişkilendirilir. Bu bilgiler genellikle sırlarla dolu ve sadece belirli bir anlayışa sahip kişilere açık olan özel bilgileri içerir. Ezoterik bilgiler genellikle semboller, şifreler ve manevi öğretiler aracılığıyla iletilir. İşte bu kapsamda yer alan bazı önemli unsurlar ve örnekler. Ezoterik geleneklerde gizli bilgiler manevi ve kozmik gerçeklere dair derin anlayışları ifade eder. Bu bilgiler genellikle mistik deneyimler ve manevi arayışlar sonucunda elde ediliyor. Evrenin yapısı ve işleyişi hakkında derin anlayışları içerir. Örneğin evrenin enerjisel yapısı, gezegenlerin ruhsal etkileri ve kozmik güçlerin insan üzerindeki etkileri bu bilgi grubuna giriyor. Bu bilgiler genellikle sembolik dille ifade edilir ve sadece özel eğitim almış kişiler tarafından anlaşılabilir. Ruhsal gelişim ve manevi ilerleme konusundaki bilgiler kişinin içsel dünyasını keşfetmesine yardımcı olur. Meditasyon teknikleri, ruhsal deneyimlerin yorumu ve manevi rehberlik bu bilgi grubundadır. Örneğin kişinin ruhsal olarak aydınlanması için uyguladığı özel meditasyon teknikleri özel bilgilerin bir parçasıdır. Havvas ilmi sıradan bilgi birikiminin ötesine geçen ancak gerçek ehline açılan gizli öğretiler içerir. Bu ilimde tılsımlar, dualar ve semboller aracılığıyla manevi güçleri yönlendirme sanatı ön plandadır. Mesela
Belirli bir günde, belirli bir saatte okunması gereken bir dua ruhani alemlerde kapılar açabilir. Örneğin Zuhal yani Satürn saatiyle bağlantılı olarak kullanılan Haza Yevmu Sadi Zuhal duası bireyin kendisini kozmik etkilerden koruması için önerilir. Ancak bu dua doğru yapılmadığında kişinin yaşamını olumsuz etkileyebilir. Yani ilim ehli olmayanların denemesi tehlikelidir. Her bir harf ve sembolün evrendeki enerjilerle uyumu Havvas ilmini sıradan bilgilerden ayıran en önemli özelliklerdendir. Bununla birlikte Havvas ilminde Nasr suresi tılsımı gibi gizli uygulamalara da rastlanır. Bu tılsım savaş zamanlarında düşman karşısında galip gelmek için kullanılır. Rivayetlere göre Osmanlı padişahları bu tılsımı savaş öncesinde hazırlatır ve orduya özel bir ritüelle dağıtırlardı. Ancak bu tılsım sadece galibiyet değil, kullanıcısının ruhani dengesini korumasını da sağlar. Tılsımın hazırlanışındaki gizli semboller ve okunan dualar Havvas ilmi içerisinde katmanlı bir sır olarak saklanmış ve sadece ilim ehlinin erişebileceği bilgiler arasında yer almıştır. Ayrıca Mührü Süleyman tılsımı. Havvas ilminde önemli bir sembol olan Mührü Süleyman, ruhani varlıkları kontrol etme ve görünmez güçlerle iletişim kurma amacıyla kullanılır. Bu tılsımın belirli bir günde ve saatte hazırlanması, doğru harf ve sayı kombinasyonlarının kullanılması gerekir. Aksi takdirde ruhani denge bozulabilir. Ay saati tılsımı da var. Havvas ilmine göre ayın belirli evrelerinde yapılan ritüeller bireyin bilinçaltını açar ve rüyalar aracılığıyla gizli bilgileri öğrenmesine olanak tanır. Ay saati tılsımı özel bir suya okunarak kullanılır ve bu su gece yatmadan önce içildiğinde rüyalar vasıtasıyla ilahi mesajlar gelmeye başlar. Ebced konusuna da girmek gerekiyor. İslam mistisizminde ebced hesabıyla kişilerin kaderlerindeki gizli sırlar çözülebilir. Doğum tarihi ve isme dayalı olarak yapılan bu hesaplamalar kişinin hayatındaki önemli olayların önceden görmesine yardımcı olabilir. Ancak bu bilgilere ulaşmak derin bir ruhani temizlik ve yüksek manevi hazırlık gerektiriyor. Semboller ve şifreler. Havvas ilmi genellikle semboller ve şifreler aracılığıyla bilgi aktarımı yapar. Bu semboller derin manevi anlamlar taşır ve belirli bir eğitimle anlaşılabilir. Eski metinlerde ve uygulamalarda kullanılan semboller manevi ve kozmik anlamları ifade eder. Bu şifreler metinlerdeki derin anlamları korumak için kullanılır. El yazmalarında bulunan şifreler genellikle belirli bir sistemle ölçülür ve gizli bilgileri açığa çıkarır. Örneğin bazı eski metinlerde kullanılan harf ve sayı kodları özel anlamlar taşır ve bu kodlar ancak belirli bir bilgiye sahip olan kişiler tarafından çözülebilir. Havvas ilminde kullanılan birçok güçlü sembol ve şifre mevcuttur. Her biri farklı kozmik güçlerle ve ruhani dünyalarla ilişkilendirilmiştir. İşte sıkça kullanılan bazı semboller ve şifreler. Mührü Süleyman. İki üçgenin birbirine geçmesiyle oluşur ve hem dünyevi hem de ilahi güçleri birleştirir. Üstteki üçgen gökyüzünü, ilahi olanı, aşağıdaki üçgen ise yeryüzünü ve maddeyi temsil eder. Bu sembol Havvas ilminde ruhani varlıkları çağırmak, koruma sağlamak ve kişiye güç kazandırmak için kullanılır. Özellikle sihirli tılsımlarda kapıların üzerine ya da koruma amaçlı muskalar üzerinde sıklıkla yer alır. Bir diğeri kelimeler ve harflerin sırrı yani vefkler. Havvas ilmi harflerin ve kelimelerin gücüne büyük önem verir. Vefk adı verilen özel sayı dizilimleri ve harf kombinasyonları sembolik olarak kozmik düzeni ve ruhani dengeleri temsil eder. Her bir harf evrendeki enerjilere denk gelir. Özellikle ebced hesabına göre düzenlenen vefkler kişinin dileklerinin kabul edilmesi veya manevi alemde bir koruma kalkanı oluşturması amacıyla kullanılır. Vefklerin doğru hazırlanması, sembol dizilimlerinin özenle yapılması, ilim hakkında derin bilgi birikimi gerektirir. Ayetler ve sıralı dualar da var. Sadece şekiller değil, belirli ayetlerin ve duaların belirli bir sırayla okunması da Havvas ilminde sembolik bir şifreleme biçimi olarak kabul edilir. Örneğin Nasr ve Fetih surelerinin belirli sayılarda ve belirli zamanlarda okunması, zafere ulaşmanın sembolik anahtarı olarak kabul edilir. Bu duaların şifreli bir dille evrensel kodlar içerdiği ve okuyan kişiye manevi güç sağladığı da düşünülür. Bir diğeri oldukça ilginç. Sihirli kareler.
Sihirli kareler Havvas ilminde çokça kullanılan bir diğer semboldür. Her bir karede yer alan sayıların ya da harflerin belirli bir düzen içinde yerleştirilmesiyle oluşturulan bu semboller kişinin ruhani dünyayla bağlantı kurmasını sağlar. Özellikle 3'e 3 ya da 4'e 4 sihirli kareler korunma, sağlık ve başarı için kullanılan önemli araçlardır. Yıldız sembolizmi. 8 köşeli yıldız hem İslam hem de eski Mezopotamya kültürlerinde önemli bir yere sahiptir. Havvas ilminde bu sembol kozmik düzeni, yeniden doğuşu ve ruhani korumayı simgeler. Evrenin sonsuzluğunu ve zamanın döngüselliğini temsil eden bu sembol özellikle kişisel gelişim, spiritüel koruma ve yüksek bilinçle bağlantı kurma amacına hizmet eder. Bu semboller ve şifreler sadece basit görseller ya da kelimeler değildir. Havvas ilminde kozmik enerjilerle kurulan derin bir bağın fiziksel tezahürleridir. Her biri doğru kullanıldığında manevi alemde kapılar açabilir ve evrensel sırları ifşa edebilir. Gelin çok önemli ve merak uyandıran bir konuya geçelim. Temasa geçilen varlıklar. Havvas ilminde manevi alemle iletişime geçmek, fiziksel dünyanın ötesinde var olan çeşitli ruhani varlıklarla temas kurmayı gerektirir. Bu varlıklar farklı güçlere ve etkilere sahip olup doğru ritüel, dua, tılsım ve semboller kullanılarak çağrılır. İşte Havvas ilminde en sık karşılaşılan ruhani varlık türleri. Cinler. Havvas ilminde cinlerle iletişim en bilinen uygulamalardan biridir. Cinler ateşten yaratılmış, insanlardan farklı bir boyutta yaşayan varlıklardır ve hem iyi hem de kötü huylu olanları vardır. İletişim kuran kişi cinlerin hangi amaçla çağrılacağını bilmelidir. Çünkü bu varlıklarla temas tehlikeli olabilir. Örneğin hüddam adı verilen belirli cinler özel dualar ve tılsımlarla çağrılır ve bir görevi yerine getirmek için yardım ederler. Ancak yanlış kullanıldıklarında veya çağrıldıklarında kişiye zarar verebilirler. Özellikle Süleyman mührüyle cinlere hükmetme gücü kazanılabileceği düşünülür. Bir diğeri melekler. Havvas ilminde cinlerin aksine tamamen nurdan yaratılmış olan meleklerle de iletişime geçilebilir. Melekler daha saf ve yüksek bir bilinç seviyesinde bulunur ve genellikle koruma, rehberlik veya yardım sağlamak için çağrılırlar. Özellikle Cebrail, Mikail gibi melekler önemli işler veya manevi rehberlik için dua ve tılsımlarla davet edilir. Meleklerin çağrıldığı ritüellerde temiz bir niyet ve saf bir kalp esastır. Aksi takdirde melekler insanla iletişime geçmez. Bir diğeri ruhani üstadlar, yani evliya ve veli ruhları. Havvas ilminin derinliklerinde evliya ve veli olarak bilinen manevi büyüklerin ruhlarıyla temas kurulabilir. Bu ruhani üstadlar yaşadıkları dönemde büyük ilim ve hikmet sahibi kişiler olarak bilinir. Örneğin Hazreti Hızır'la iletişime geçme çok aranan bir ruhani deneyimdir. Hızır'ın yardımının zor durumlarda kişiyi kurtaracağına inanılır. Bu tür bağlantılar yoğun dua, zikir ve manevi hazırlık gerektirir. Çünkü bu ruhani üstadlar sadece samimi ve manevi olarak hazır olan kişilere görünürler ya da rehberlik ederler. Korkmayın ama İblis ve şeytani varlıklarla da iletişime geçilebilir. Havvas ilmiyle ilgilenen bazı kişiler tehlikeli bir şekilde şeytani varlıklarla da iletişim kurmayı deneyebilirler. Bu varlıklar güçlü ve yıkıcı enerjilere sahip olup genellikle yasaklı ritüeller veya tılsımlar aracılığıyla çağrılır. Özellikle büyücülükle uğraşanların bu varlıkları kişisel çıkarlar için kullanmaya çalıştığı bilinir. Ancak şeytani varlıklarla iletişim tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Bu varlıklar kişinin ruhunu ele geçirmeye çalışabilir veya yaşamını mahvedebilir. Ve ölmüş ruhlarla iletişim. Havvas ilminde ölen insanların ruhlarıyla iletişim kurmak da mümkündür. Bunun için özel dualar, ritüeller ve tılsımlar kullanılır. Bu tür iletişimler geçmişte yaşamış bilgelerin öğütleri ya da ölen bir yakınının manevi desteğini almak için yapılır. Ancak bu tür uygulamalarda da dikkatli olunması gerekir. Çünkü ölü ruhlarla iletişim doğru bir şekilde kurulmadığında zarar verebilecek diğer varlıklar devreye girebilir. Bu varlıklarla iletişim kurmak, Havvas ilminde büyük bir bilgi birikimi ve ruhsal hazırlık gerektirir. Yanlış bir ritüel ya da hazırlıksız bir niyet tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Sadece bu ilmin ehli olan kişiler bu varlıklarla doğru ve güvenli bir şekilde temas kurabilirler. Fakat daha da fazlası var. Tarihin gerçek olduğunu söylediği gizemli bir anlatıya geldi sıra. 9. yüzyılda Bağdat'ta yaşamış ünlü astrolog ve alim Ebu Maşar el-Belhi,
Havvas ilminin derinliklerine erişmiş ender insanlardan biri olarak bilinir. Rivayete göre Ebu Maşer bir gün tılsımlı bir halkaya rastlar. Bu halka belirli kelimeler ve sembollerle kazınmış gizli bir ilmi barındırmaktadır. Halkayı keşfettiğinde ona bu tılsımın zamanın akışını değiştirme gücü verdiği söylenir. Ancak bu gücün kullanılması büyük bir bedel gerektirir. Tılsımın sahibine kaderin kilitli kapıları açılır fakat bu kapıların ardındaki sırlar sonsuza dek ruhunu bağlayacaktır. Bir gün Ebu Maşer halkayla ilgili bir kehanet alır. Rivayete göre yakında büyük bir savaşın çıkacağı ve bu savaşın sonucunun imparatorluğun çöküşüne yol açacağı bildirilir. Halkayı kullanarak bu felaketi engelleyebileceğini bilir fakat bunun kendi ruhunu karanlık güçlere teslim etmek anlamına geleceğini de fark eder. Bu zorlu karar karşısında Ebu Maşer halkayı kullanmayı reddeder. Çünkü tılsımın ardındaki derin bilgilerin sadece dünya düzenini değil aynı zamanda ruhani düzeni de bozabileceğini anlar. Efsaneye göre Ebu Maşer'in bu halkayı sakladığı ve onu bir daha kimsenin bulamaması için gizli bir yerde mühürlediği anlatılır. Tılsımlı halka sadece onu gerçek anlamda anlayacak ve taşıyabilecek bir kişinin ortaya çıkarmasını bekleyen bir sır olarak kalır. Bu efsane Havvas ilminin sadece dünyevi güçlerle değil, kozmik dengeyle de ilgili olduğuna dair bir uyarı niteliğindedir. Peki ruhani varlıklarla, özellikle cinlerle nasıl iletişim kuruyorlar? Uygulamaları ve teknikleri nasıl yapılıyor? Havvas ilminde ruhani varlıklarla iletişim kurmak çok dikkatli ve özenle yapılması gereken ritüeller gerektiriyor. Bu ritüeller belirli dualar, tılsımlar, vefkler ve sembollerle desteklenir. Her varlıkla iletişim kurmanın farklı yöntemleri vardır ve her biri belli kurallara ve hazırlıklara bağlıdır. Şimdi Havvas ilminde cinlerle iletişim kurmak için yapılan bir ritüelin adım adım olay örgüsünü anlatalım. Birinci adım ruhani temizlik ve hazırlık. Ritüeli gerçekleştirecek kişi önce ruhsal ve fiziksel temizlik yapar. Bu ritüelin başarısı için kritik bir adımdır. Günler öncesinden belirli dualar okunmaya başlanır ve oruç tutulur. İletişim sırasında ruhun saf ve temiz olması önemlidir. Aynı zamanda ritüelin yapılacağı oda ya da alan tütsü ile temizlenir. Ud ya da sandal ağacı tütsüsü yaygın olarak kullanılır. Çünkü bu tür kokular ruhani varlıkları çekmeye yardımcı olur. İkinci adım, tılsım ve vefk hazırlığı. İletişim için özel bir tılsım ya da vefk hazırlanır. Örneğin cin hüddamı çağırmak için 7'ye 7'lik bir kare içinde belirli sayılar ve vefkler yerleştirilir. Bu karedeki sayıların toplamı çağrılacak cinin frekansıyla eşleşir. Vefk hazırlanırken kişi sessiz ve meditatif bir halde olmalıdır. Zihni tamamen odaklanmış olmalıdır. Hazırlanan vefkin üzerine belirli dualar okunur. Üçüncü adım, iletişim saati ve mekan. Ritüelin yapılacağı saat genellikle gece yarısından sonradır. Ayın dolunayda olması enerjinin en yüksek olduğu zamanlardan biridir. Ritüel odasında sadece ritüeli gerçekleştirecek kişi bulunur ve ortada bir mum yanar. Mumun rengi çağrılacak varlık türüne göre seçilir. Cinlerle iletişimde kırmızı veya siyah mum tercih edilir. Tılsım veya vefk mumun yakınına konulur. Dördüncü adım duaların okunması ve çağrı. Hazırlık tamamlandıktan sonra belirli dualar yüksek sesli ya da sessiz bir şekilde tekrarlanır. Genellikle cin sureleri ya da Felak ve Nas sureleri kullanılır. Kişi bu duaları tekrarlarken bir yandan niyetini ve isteğini belirtir. İletişim kurmak istediği cinin ismini zikrederek ona niyetini açıklar. Örneğin, "Ey Hüddam, sana çağrıda bulunuyorum. Niyetimi kabul et." Bu çağrı sırasında kişi tamamen sakin ve odaklanmış olmalıdır. Çünkü cinlerle iletişimde korku ya da tereddüt iletişimi bozabilir. Beşinci adım varlığın gelişi ve iletişim. Dua ve çağrı yapıldıktan sonra bir süre beklenir. Bu bekleme süresi varlığın çağrıyı kabul etmesi için zaman tanır. Eğer varlık çağrıyı kabul ederse odada farklı bir enerji hissedilir. Bu sıcaklık değişikliği, mumun alevinde hareketlenme ya da içsel bir his olabilir. Kişi varlığın geldiğini hissettiğinde onunla niyetine uygun bir şekilde konuşmaya başlar. Eğer doğru iletişim kurulduysa varlık ona işaretler ya da cevaplar verebilir. Ancak bu süreçte dikkat edilmesi gereken en önemli şey varlığın kontrol altında tutulmasıdır. Çünkü iletişim sırasında varlık baskın hale gelirse tehlikeli olabilir. Ve 6. adım, iletişimin sonlandırılması ve korunma. İletişim sona erdiğinde varlık saygıyla geri gönderilir. Bunun için belirli bir dua ya da ritüel yapılır. Örneğin Nasr suresi ya da Ayetel Kürsi okunarak varlık uzaklaştırılır.
vefk ya da tılsım bir süre saklanır ya da imha edilir. Kişi kendini korumak amacıyla ek dualar okuyarak ritüeli sonlandırır ve ortamı tütsüyle temizler. İletişimden sonra bir süre sakin kalmak ve enerji dengelemek de önemlidir. Bu anlatımda kasıtlı olarak belirli ayrıntıları tam olarak vermemeye çalıştım. Çünkü olayın sorumluluğu olabildiğince yüksek ve önemli. Eğer konu üzerinde bilgi ve deneyiminiz yoksa denememenizi öneriyorum. Devam edelim arkadaşlar. Peki Havvas ilmine benzer uygulamalar var mı? Havvas ilmine benzer diğer uygulamalar çeşitli kültürlerde ve geleneklerde ruhsal, mistik ve sembolik deneyimlere dayalı sistemler olarak öne çıkar. İşte bazı örnekler. Kabalistik gelenekler. Kabalizm özellikle Yahudi mistisizminde yer alan bir sistemdir. Semboller, numeroloji ve Tevrat metinlerinin derin anlamları aracılığıyla Tanrı'nın doğasına, evrenin yapısına ve insanın ruhsal evrimine dair bilgiler sunar. Kabalist uygulamalarda ruhsal varlıklarla iletişim kurmak ve manevi aydınlanma sağlamak için belirli dualar ve semboller kullanılır. Bir diğeri ise şamanizm. Şamanizm birçok yerli kültürde bulunan doğayla ruhsal varlıklar arasında bir bağ kurma uygulamasıdır. Şamanlar çeşitli ritüeller ve trans durumları aracılığıyla ruhlarla iletişim kurar. Hastalıkları tedavi eder ve topluluklarına rehberlik eder. Bu süreçte ritüellerde müzik, dans ve doğanın unsurları kullanılır. Tarot ve diğer fal uygulamaları. Tarot kartları, geleceği tahmin etmek ve ruhsal rehberlik sağlamak amacıyla kullanılan sembolik bir sistemdir. Kartlar aracılığıyla kişinin yaşamındaki olaylar ve ruh hali hakkında bilgi edinilir. Diğer fal uygulamaları da benzer şekilde sembollerle çalışarak bireylerin içsel durumları ve olası geleceği hakkında bilgi sunar. Bir diğeri ise astroloji. Astroloji, gezegenlerin ve yıldızların konumlarına göre insan karakteri ve geleceği hakkında çıkarımlar yapmayı amaçlayan bir sistemdir. Astrologlar, doğum haritaları üzerinde bireylerin yaşam yolculukları, zorlukları ve potansiyelleri hakkında bilgi sağlarlar. Astrolojik semboller ve gezegenler ruhsal ve kozmik enerjiyle bağlantıyı temsil eder. Kundalini yoga ve çakra çalışmaları da sayılabilir. Kundalini yoga, bedenin içindeki enerji merkezlerini yani çakraları aktive ederek ruhsal anlamda ve içsel huzura ulaşmaya amaçlar. Çakra çalışmaları enerji akışını dengeleyerek ruhsal ve fiziksel sağlığı iyileştirmeye yönelik uygulamalar içeriyor. Bu sistemde meditasyon ve belirli beden hareketleri ruhsal varlıklarla bağlantı kurmaya yardımcı olur. Ve bir de Sufi tasavvufu var. Sufi tasavvufu, İslam'ın mistik boyutunu temsil eder ve Tanrı ile birleşmeyi amaçlar. Sufiler, zikir yani Allah'ı anma ve sema, dönme ritüeli gibi uygulamalarla ruhsal deneyimler yaşarlar. Bu ritüeller, içsel huzur sağlamak ve ruhsal varlıklarla daha derin bir bağ kurmak için yapılıyor. Bu uygulamalar, Havvas ilminin sunduğu mistik deneyimlere benzerlik gösterir ve her biri, kendi kültürel ve tarihi bağlamında ruhsal keşif ve iletişim yollarını sunar. Burada önemli bir soru ortaya çıkıyor. Kabalizmle Havvas ilmi aynı mı? Havvas ilminin kökenleri birçok mistik ve ezoterik geleneği içeren karmaşık bir geçmişe sahiptir. Kabalizm bu tür ezoterik uygulamalardan biri olarak Havvas ilmi ile belirli benzerlikler taşır. Ancak bu iki sistemin kökenleri ve odakları farklıdır. İşte bu konudaki detaylar. Kabalizmi ele alalım. Kabalizm, Yahudi mistisizminin bir parçası olarak Tanrı'nın, evrenin ve insanın doğasını anlamaya yönelik sembolik ve mistik bir yaklaşımdır. Kabalistler, Tevrat metinleri üzerine derinlemesine düşünürken, numeroloji, semboller ve ruhsal deneyimler aracılığıyla Tanrı'yla bağlantı kurmaya çalışırlar. Bu bağlamda Kabalizm sembollerle ve ruhsal varlıklarla olan iletişim üzerine yoğunlaşır. Havvas ilmi ise daha çok İslam ve Arap kültürlerinden etkilenmiş bir sistemdir. Genellikle doğaüstü güçlerle, özellikle de ruhsal varlıklarla ve gizli bilgilerin keşfiyle ilişkilendirilir. Havvas ilmi çeşitli semboller, ritüeller ve uygulamalar aracılığıyla bireylerin ruhsal ve manevi deneyimlerini derinleştirmeye yönelik bir çerçeve sunar. Her iki sistemde semboller, ritüeller ve ruhsal deneyimler üzerine kuruludur. Bununla birlikte Kabalizm daha çok Tanrı'nın doğasına ve insanın ruhsal evrimine odaklanırken, Havvas ilmi doğaüstü varlıklarla iletişim kurmayı ve bu varlıkların sırlarını anlamayı amaçlar.
Ayrıca Kabalizm ve Havvas ilmi farklı tarihsel ve kültürel bağlamlarda gelişmiş olduklarından her biri kendi iç dinamikleri ve inanç sistemleriyle belirginleşir. Havvas ilmi ve Kabalizm arasında doğrudan bir etki ilişkisi olmasa da her iki sisteminde tarih boyunca birbirlerini etkileyen ezoterik gelenekler içinde yer aldığını söylemek mümkündür. Orta Çağ'da ve sonrasında çeşitli mistik akımların bir araya gelmesiyle bu tür uygulamaların etkileşimde bulunduğu ve ortak kavramları paylaştığı gözlemlenebilir. Sonuç olarak Havvas ilmi Kabalizmle köken olarak doğrudan bağlı olmasa da her iki sisteminde mistik deneyim ve semboller aracılığıyla ruhsal derinliklere ulaşmayı amaçladığı bir ortak payda bulunmaktadır. Gelin biraz tarihe bakalım. Tarihi ve kültürel bağlantılar. Havvas ilmi özellikle Osmanlı döneminde ve İslam ezoterik geleneklerinde önemli bir yere sahiptir. Bu ilim mistik ve manevi bilgileri içerir ve genellikle tasavvufla bağlantılı olarak görülür. Osmanlı ve İslam geleneğinde Havvas ilminin rolü hem manevi arayışları hem de doğaüstü bilgi arayışlarını kapsar. Osmanlı döneminde Havvas ilmine göz atalım. Osmanlı döneminde Havvas ilmi tasavvuf ve ezoterik öğretilerle yakından ilişkilidir. Bu dönemde Havvas ilmi ve uygulamaları özellikle saray çevrelerinde ve seçkin müritler arasında yaygındı. Örnek verecek olursak bu aşamada tasavvuf ekolünden bahsedebiliriz. Osmanlı İmparatorluğu'nda tasavvuf, manevi ve mistik bilgilerin aktarılması ve uygulanması açısından önemli bir yer tutuyordu. Havvas ilmi bu tasavvufi öğretinin bir parçası olarak derin ve manevi bilgi ve uygulamaları içerir. Tasavvuf şairleri ve müritleri Havvas ilminin bilgilerini ve ritüellerini uygulayarak manevi arayışlarını derinleştirmişlerdir. Osmanlı Sarayı'nda özellikle padişahların ve üst düzey yöneticilerin manevi gelişmelerine önem verildi. Bu bağlamda Havvas ilmi bilgileri gizli ve mistik öğretiler olarak saray çevrelerinde yaygın bir şekilde kullanılmıştır. Örneğin padişahların danışmanları ve bilginleri bu ilmin çeşitli uygulamalarını kullanarak manevi rehberlik sağlamışlardır. İslam geleneğinde Havvas ilmine şöyle bir göz atalım. İslam geleneğinde Havvas ilmi genellikle İslam mistisizmi ve ezoterik bilgilerin bir parçası olarak kabul edilir. Bu ilim, Kur'an'ın derin yorumlarını, hadisleri ve mistik öğretileri içerir. Birkaç örnek verecek olursak, tasavvuftan başlayalım. İslam mistisizmi. Tasavvuf, İslam'ın manevi ve mistik yönlerini ifade eder. Havvas ilmi, bu tasavvufi öğretinin bir parçası olarak manevi arayışlar, meditasyon ve zikir gibi uygulamaları içerir. Tasavvuf alimleri, Havvas ilmi bilgilerini kullanarak manevi derinleşmeyi ve Allah'a yakınlaşmayı amaçlamışlardır. El-Kindi ve İbn Arabi. İslam'ın erken dönemlerinde El-Kindi ve İbn Arabi gibi düşünürler mistik ve ezoterik bilgileri derinlemesine incelediler. İbn Arabi'nin vahdet-i vücut yani varlığın birliği öğretisi Havvas ilminin manevi ve metafizik yönlerini içerir. Bu düşünürler İslam'ın manevi bilgilerini ve doğaüstü öğretilerini sistematize etmişlerdir. Yani Havvas ilmi Osmanlı ve İslam geleneğinde manevi ve ezoterik bilgilerin aktarılması ve uygulaması açısından önemli bir yer tutuyor. Osmanlı döneminde saray çevrelerinde ve seçkin müritler arasında oldukça yaygın olduğunu görüyoruz. Tasavvufi ve mistik uygulamaların bir parçası olarak görülür. İslam geleneğinde ise tasavvuf ve ezoterik bilgilerle birleşerek manevi derinliği ve doğaüstü bilgiyi ifade eder. Bu bağlamda Havvas ilmi hem Osmanlı İmparatorluğu'nun manevi dünyasında hem de İslam'ın mistik öğretilerinde önemli bir rol oynamıştır. Havvas ilminin antik kökenlerini inceleyelim. Havvas ilmi günümüzde genellikle İslam mistisizmi ve Osmanlı tasavvufuyla ilişkilendirilse de kökenler çok daha eski ve geniş bir tarihsel arka plana sahiptir. Antik medeniyetlerin ezoterik gelenekleri, sembolleri ve bilgileri Havvas ilminin temellerini oluşturur. İşte Havvas ilminin antik kökenlerine dair bazı örnekler. Antik Mısır'dan başlayalım. Antik Mısır, ezoterik bilgi ve mistik uygulamaların geliştiği önemli bir medeniyetti. Mısır'da mistik ve manevi öğretiler
Havvas ilminin bazı temel kavramlarını etkilemiştir. Mısır mitolojisinde Osiris ve Isis'in hikayeleri ölümden sonra yaşam ve ruhsal uyanış temalarını içeriyor. Bu hikayeler ezoterik bilgilerin ve manevi uygulamaların temellerini atmıştır. Örneğin Osiris'in ölüm ve diriliş miti, ruhsal yeniden doğuş ve manevi arayışla ilişkilendirilir. Antik Mısır'ın piramit metinleri ölümden sonraki yaşam ve kozmik bilgiyle ilgili detaylı açıklamalar içerir. Bu metinler yüksek manevi bilgilerin ve doğaüstü güçlerin anlaşılmasına yönelik bilgiler sunar. Babil Medeniyeti. Babil medeniyeti özellikle astronomi, astroloji ve ezoterik bilgi açısından önemli bir geçmişe sahiptir. Babil'in bilgeleri kozmik olaylar ve doğaüstü güçler hakkında derin bilgiye sahipti. Babil'de astroloji ve yıldızlar hakkında yapılan gözlemler, manevi ve doğaüstü güçlerle ilgili bilgilerin sistematize edilmesine katkıda bulunmuştur. Babil bilgeleri, gezegenlerin ve yıldızların ruhsal etkilerini incelemişlerdir. Diğer taraftan Babil mitolojisinde Marduk, kozmik düzeni sağlayan ve doğaüstü güçlere sahip olan bir tanrıdır. Marduk'un etkisi, manevi bilgilerin ve ritüellerin şekillendirilmesinde önemli bir rol oynamıştır. Antik Yunan. Antik Yunan'da ezoterik bilgi ve mistik uygulamalar özellikle Orfizm ve Eleusis gizemleri gibi geleneklerde önemli bir yer tutuyordu. Orfizm, özellikle ruhsal arayış ve yeniden doğuş temalarına odaklanan bir mistik gelenektir. Orfizm'de yaşamın anlamı ve ruhsal aydınlanma üzerine derin bilgiler ve ritüeller bulunur. Bu gelenek, Havvas ilminin ruhsal yönlerinin gelişiminde etkili olmuştur. Eleusis gizemleri, Antik Yunan'da yapılan gizemli ritüellerdi. Bu ritüeller, ölümden sonra yaşam ve ruhsal aydınlanmayla ilgili derin bilgileri içerir. Eleusis gizemleri, manevi ve doğaüstü bilgilerin aktarımı açısından önemli bir kaynaktır. Hindistan ve Budizm. Hindistan ve Budizm'de ezoterik bilgi ve manevi uygulamalar geniş bir gelenek oluşturur. Bu gelenekler Havvas ilminin bazı yönlerini etkilemiştir. Örneğin Veda ve Upanishadlar. Hindistan'ın Veda ve Upanishad metinleri, manevi bilgilerin ve kozmik sırların detaylı açıklamalarını sunar. Bu metinlerin ruhsal gelişim ve doğaüstü güçlerle ilgili derin bilgiler içerdiği biliniyor. Yoga ve meditasyona da göz atalım. Budist ve Hindu geleneklerinde yoga ve meditasyon, manevi bilgi ve ruhsal gelişim için önemli araçlar olarak kabul edildi. Bu uygulamalar, kişinin içsel dünyasını keşfetmesine ve manevi enerjileri yönlendirmesine yardımcı olmuştur. Yine gerçek olduğu söylenen tarihin kadim sayfalarında bulunan 3 derin efsaneyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Onlardan ilki Havvas ilmi ve kayıp bilgilerin anahtarları efsanesi. Antik çağlarda Havvas ilmi üzerinde çalışmalar yapan büyük bir bilgelerin topluluğu vardı. Bu bilgelerin en ünlüsü ve en güçlü olanı adı günümüze ulaşmamış bir Havvas ustası olarak bilinir. Bu ustanın çeşitli eski metinlerde ve el yazmalarında anlatıldığına göre elinde kayıp bilgilerin anahtarları adında bir bilgi koleksiyonu bulunmaktaydı. Efsaneye göre kayıp bilgilerin anahtarları hem maddi hem de manevi dünyada kapıları açan, doğaüstü güçleri ortaya çıkaran ve gerçek bilgeliğe ulaşmayı sağlayan özel semboller ve formüller içerirdi. Bu anahtarların her biri belirli bir bilgi veya gücü temsil ederdi. Anahtarlar doğanın sırlarına ulaşmanın yanı sıra insan ruhunun derinliklerine inme yeteneği de sunuyordu. Havvas ustası bu bilgileri sadece seçilmiş öğrencilerine aktarıyor ve anahtarları yalnızca geçerken hazır olan kişilere veriyordu. Anahtarların birçok gizli tarikat ve manevi lider tarafından korunduğu söylenirdi. Usta, anahtarların tehlikeli ellerde yanlış kullanılması durumunda büyük felaketlere yol açabileceğini düşündüğü için bilgiyi titizlikle korudu. Efsaneye göre bir gün Havvas ustası, dünya üzerindeki tüm bilgileri ve anahtarları koruma görevini tamamladıktan sonra bir dizi gizemli olay sonucunda ortadan kayboldu. Efsaneye göre ustanın yok oluşu sırasında anahtarlar ve bilgileri büyük bir yeraltı tapınağına gömüldü ve bilinmeyen bir bölgeye taşındı. Bu olay birçok bilgeliğin ve ezoterik sırların kaybolmasına neden oldu. Günümüzde bazı araştırmacılar ve mistikçiler bu efsanenin peşinden giderek anahtarların ve kayıp bilgilerin izlerini sürmektedir. Kayıp bilgilerin anahtarlarının bulunduğu yerin eski el yazmalarında veya antik tapınaklarda saklı olduğuna inanılır. Bu yüzden çeşitli ezoterik topluluklar ve mistik organizasyonlar bu bilgilerin peşinden gitmek ve eski sırları ortaya çıkarmak amacıyla sürekli olarak araştırmalar yapmaktadır. Havvas ilmi ve kutsal kitap efsanesi.
Havva Silmi ile ilişkili başka bir önemli efsane eski bir kutsal, kayıp kitap etrafına döner. Bu efsaneye göre çok eski zamanlarda Havva Silmi'nin en yüksek bilgilerini ve gizemli ritüellerini içeren bir kitap yazılmıştır. Kitap doğaüstü güçleri kontrol etme ve bilinmeyen evrensel bilgileri açığa çıkarma yeteneğine sahip olduğu söylenen bir bilgeliği içeriyordu. Kutsal kayıp kitap dünyanın tüm sırlarını açığa çıkaran evrenin derinliklerine dair bilgi sunan ve ruhsal aydınlanmayı sağlamak için yazılmıştı. Efsaneye göre bu kitap bir dizi karmaşık sembol, eski dilde yazılmış formüller ve manevi ritüeller içeriyordu. Kitap okuyucusuna doğaüstü güçleri kontrol etme yeteneği, geleceği görme kabiliyeti ve yüksek manevi farkındalık sağlıyordu. Kutsal kayıp kitap sadece en yüksek bilgeler ve mistikler tarafından okunabilecek bir eser olarak kabul ediliyor. Kitabın gücü yanlış ellerde felaketlere yol açabileceğinden kitap çeşitli gizli yerlerde saklanıyor. Efsaneye göre kitabın gerçek kopyaları sadece belirli bir sıra düzenine sahip olan ve eski geleneklere göre eğitim almış kişiler tarafından erişilebilecek yerlerde bulunduruluyor. Bir gün kutsal kayıp kitabın sahibi olan bilgelerden biri kitabı büyük bir tehlikeye karşı korumak için gizli bir tapınakta sakladı. Ancak tapınak bir dizi doğal afet ve savaşlar sonucunda kayboldu. Kitabın kaybolması birçok mistik ve ezoterik topluluğun uzun süren arayışlarına neden oldu. Kitabın ne olduğu ve nerede saklandığına dair çeşitli teoriler ortaya atıldı. Ancak kitabın gerçek yerini bulmak hiçbir zaman mümkün olmadı. Havva Silmi ve gizemli ışığın kaynağı efsanesi. Bu efsaneye göre Havva Silmi'nin en yüksek sırlarından biri gizemli ışığın kaynağı adlı bir kaynağın etrafında şekillenmiştir. Bu kaynağın evrensel bilgilerin ve manevi aydınlanmanın merkezinde olduğu ve dünyadaki tüm ışık ve bilgeliklerin bu kaynaktan türediği söylenir. Gizemli ışığın kaynağı hem fiziksel hem de manevi anlamda her şeyi aydınlatan bir güç olarak tasvir edilir. Efsaneye göre bu kaynak kozmik enerjiyi ve evrensel bilgiyi barındırıyor. Gizemli ışığın kaynağından yayılan ışık tüm canlılara rehberlik eder ve onları yüksek manevi gerçeklerle tanıştırır. Işığın kaynağına erişim kişinin ruhsal uyanışını ve kozmik bilinçle birleşmesini sağlar. Günümüzde bazı spiritüel ve ezoterik topluluklar gizemli ışığın kaynağını bulmak için eski metinleri ve ritüelleri inceler. Arayış eski mistik gelenekler ve modern manevi pratiklerle birleşir. Kitaplar, belgeler ve özel eğitimler aracılığıyla bu kaynağın izlerini sürmek isteyenler hala bu bilgilerin peşindedirler. Bu konuyla ilgili bazı kaynakları incelemek isterseniz birkaç öneri sunmak isterim. Birincisi Havva Silmi Hıfz el-Esrar, gizli bilgilerin korunması. Belirgin bir yazar adı mevcut olmayabilir ancak bu eser genellikle klasik tasavvufi ve ezoterik bilgileri içeren anonim çalışmalardır. Bu tür eserler genellikle manevi bilgilerin korunması ve aktarımı üzerine yazılmıştır. Eser, Havva Silmi kapsamında ruhsal ve ezoterik bilgiler sunar. Bu tür eserler genellikle eski Osmanlı kütüphanelerinde ve tasavvufi koleksiyonlarda bulunabilir. İkincisi, El-Kindi'nin Kitab al-Kindi, yani Kindi'nin kitabı. El-Kindi, erken İslam döneminin önemli bir filozof ve mistiğidir. Kitap Al-Kindi adlı eseri antik felsefi ve ezoterik bilgileri içerir. Havva Silmi ile doğrudan ilişkili olmasa da ezoterik bilgiyle ilgili önemli bir kaynak olabilir. Üçüncüsü İbn Arabi'nin Fütuhat-ı Mekkiye, Mekke açılışları. İbn Arabi'nin bu eseri tasavvufi ve mistik bilgileri kapsamlı bir şekilde ele alır. Mistik bilgi ve manevi anlayış açısından önemli bir kaynaktır. İbn Arabi'nin eserleri çeşitli kütüphanelerde ve akademik koleksiyonlarda mevcuttur. Dördüncü önerimse El-Hakim el-Tirmidi'nin Kitap al-Hikam, bilgelik kitabı. El-Hakim el-Tirmidi'nin eseri mistik ve ezoterik bilgilere dair öğretiler sunar. Bu eser özellikle tasavvufi ve mistik pratiklere dair bilgiler içerir. Eski İslam kütüphanelerinde ve bazı özel koleksiyonlarda bulunabilir. Gelelim bilimsel boyuta, yani bilim insanları ne diyor konusuna. Çok önemli bir noktaya geldik. Bilimsel otoritenin Havva Silmi'ne bakışı nedir? Örneğin bilimsel bir çalışma var mı? Bilimsel otorite Havva Silmi'ne genellikle şüpheyle yaklaşmaktadır. Havva Silmi, doğaüstü güçler, ruhsal varlıklarla iletişim ve gizli bilgilerle dolu bir sistem olarak tanımlandığı için bu konular bilimsel yöntemlerle incelenemeyen ve test edilemeyen fenomenler olarak görülüyor. Bilim gözlemlenebilir, ölçülebilir ve tekrarlanabilir sonuçlar elde etmeyi amaçladığı için Havva Silmi'nin sunduğu spiritüel ve mistik deneyimler
bilimsel disiplin sınırları içinde değerlendirilemiyor. Dolayısıyla bilim insanları çoğu zaman hava silminin iddialarını kanıtlayacak somut veriler bulamamış ve bu nedenle bu tür uygulamaları halk inançları veya ezoterik pratikler olarak kategorize etmişlerdir. Bununla birlikte bazı bilim insanları özellikle psikoloji ve antropoloji alanlarında hava silminin toplumsal ve kültürel boyutlarını inceleme çabaları içindedir. Örneğin hava silme uygulamalarının bireylerin psikolojik durumları üzerindeki etkileri veya toplumsal normlarla nasıl etkileşimde bulunduğu üzerine yapılan çalışmalar bulunmaktadır. Ancak bu tür çalışmalar genellikle hava silminin kendisini değil, insanların bu uygulamalarla kurduğu ilişkileri ve deneyimlerini anlamaya yönelik araştırmalardır. Bilim dünyasında hava silminin kendisi üzerinde doğrudan bilimsel bir çalışma yapmak sık sık eleştirilen ve tartışmalı bir konu olmuştur. Dolayısıyla bilim insanları bu konudan uzak durmayı seçmişlerdir. Ama şöyle bir durum da var. Hükümetlerin veya gizli servislerin bu tip uygulamaları kullanan ruhsal varlıklarla karşı tarafa etki yapabilen, bilgi transferi ya da bir nevi görü gibi yeteneklerini ortaya koyabilen departmanları veya ekipleri var. Bunları biliyoruz ve bunların bir şekilde tekrarı olan ve kanıtlanabilir çalışmalar ortaya çıkarmış oldukları ortaya çıkıyor. Buna bilim nedense sessiz kalıyor. Ortaya sofistike sonuçlar çıksa da bilimsel alanda bir şekilde incelenemiyor. İşte yine her zaman bahsettiğimiz noktaya geri döndük. Sizce kimler kadim bilgilerden uzak kalmamızı istiyor olabilir? Bu aşamada bir soru ortaya çıkıyor. Türk hükümetinin veya güvenlik askeri oluşumların hava silmiyle çalışan bir ekibi var mı sorusu. Ruhsal boyutta bir mücadeleye dair bilgi var mı? Türk hükümetinin hava silmi veya benzeri doğaüstü uygulamalarla çalışan resmi bir ekibi olduğuna dair kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Ancak CIA, FBI veya KGB'nin gizli de olsa bu tip ekipleri var ve bunlar aslında sıklıkla film yapımlarına ve belgesellere bir şekilde yansıtılıyor. Bu tür uygulamalar genellikle askeri ve istihbarat projeleri çerçevesinde bilinçaltı, algılama ve insan psikolojisi üzerine yapılan çalışmalarda yer alabilir. Fakat coğrafyamızı ve kadim geçmişimizi düşünecek olursak, böylesine ezoterik ve okültist bir ekibin olduğunu düşünebiliriz. Ne dersiniz? Manevi alanda da mücadelede olabilir miyiz? Sonuç olarak hava silmi yüzyıllar boyunca mistik, ezoterik ve spiritüel bilginin derin bir kaynağı olarak çeşitli medeniyetler ve kültürlerde kendine yer bulmuştur. Antik dönemlerden Osmanlı'ya, oradan da modern dünyaya kadar bu ilim farklı yorumlar ve pratiklerde günümüze kadar ulaşmıştır. Her ne kadar kökleri derin geçmişte olsa da hava silmi modern zamanlarda da bireylerin manevi ve ruhsal gelişimlerine rehberlik etmeye devam ediyor. Hava silmi tılsımlar, dualar, manevi güçler ve gizli ilimlerle insanın ruhsal yönünü geliştirmeyi amaçlar. İslam geleneğinde Allah'ın isimlerinin gücünü kullanarak insanı hem ruhsal hem de fiziksel olarak arındırma ve koruma hedeflenir. Aynı zamanda antik dönemden itibaren evrende var olan gizemli kuvvetlere erişme arayışı bu ilmin temellerini oluşturmuştur. Bugün bile havvas ilmi kişisel dönüşüm arayanlar, ruhsal rehberlik isteyenler ve bilinmeyeni keşfetmek isteyenler için önemli bir kaynak olmaya devam etmektedir. Ancak bu ilmin derinliğine ulaşmak sabır, dikkat ve doğru bilgiyle mümkündür. Her bilginin olduğu gibi havvas ilminin de sorumlulukla ve bilgelikle kullanılması gerekiyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Eğer siz de bu kadim bilginin daha fazla derinliklerine inmek isterseniz araştırmalarınıza devam edebilir, havvas ilmine dair klasik eserleri ve modern çalışmaları inceleyebilirsiniz. Bu mistik yolculukta her adımınız size yeni kapılar açabilir. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Bu videomuz havvas ilmi adına birinci videomuz olsun. Yakın tarihlerde dolayısıyla yeni bölümlerini sizlerle paylaşacağım. Yeniden görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.